Tura ur d-ggrin lemtul, widen i wid tayri tecɛer. Xas ḥseb lɣiba-w tḍul, teǧǧeḍ akkin ul-im d asemmaḍ, i wakken ad s-qqareɣ tecnaḍ. Ma yiḍ yesluɣu, ad ɣileɣ iman-iw d albaɛḍ. Tura ur d-ggrin lemtul. Tura ur d-ggrin lemtul, wid tayri tecɛer. Ḥseb zzman ad kem-iɣull, ahat nekk yid-m ad t-nɣaḍ. Xerṣum ad m-xedmeɣ ul, akken i yi-txedmeḍ ablaḍ. Ma hdiɣ-am-d ul-iw s lmul, anida ara ddunt akk tiyaḍ? Kerheɣ ad ḥemmleɣ s wul, yak teẓriḍ nekk d aseqqaḍ. Ḥerz-iken, ḥerz-iken, i kunwi i ɣ-d-yeččuren akkagi axxam-agi Ferḥat Umalu, d ilmeẓyen, d ibanen, igerdan n lakul, mreḥba yes-wen ar tedwilt Rreḥba Isefra. A Dda Yidir, ad nezwir deg-s. Dda Yidir, am ur sin Dda Yidir, ama deg wudem n ccna, ama diɣen di tmedyazt, Dda Yidir d win yettaken lebɣi i uḍar-is, iteddu anda ma tella teqbaylit ad tt-yaweḍ. Di tfaskiwin, di tedwilin akkagi, deg wayeg yettnuzun s ubuddu imudden isefra, i yeqqaren taqbaylit ur tedda ara, neɣ ur tettnuz ara, ad nwali akka ar zdat, axaṭer ad d-nawi awal ɣef wayagi. Amud isefra n Dda Yidir amezwaru, d Ajgagal, neɣ wis sin d Acqerri, wagi Acqerri, ad d-nini atan, c'est un projet ara d-yeffɣen di 2018-agi. Meɛna diɣen yesɛa yiwen akkenni usenfar ɣef sin yeḥricen, isemma-yas D acu i d uɣris, yakk Awal n ṣṣeḥra. Yebɣa ad ten-id-yessufeɣ di 2018, mbeɛd ad nuɣal s wawal ar ɣur-s, imi tagi d tagermin i tt-id-yugem ar yiwen n temyarut akkenni n tmurt-in akkin, l'Amérique latine, l'Équateur. Taqbaylit tessawaḍ ula din. Sin akken, ɣur-s diɣ asenfar, sin akkagi iḍebsiyen, neɣ les CD audio n tmedyazt di 2018, ara s-qqaren Heggan, wejden, nettraǧu kan melmi ad d-ffɣen. Mreḥba yes-k a Dda Yidir. Mreḥba yes-k lxir a Nurdin, ad k-iniɣ azul, ad iniɣ azul akk imsefliden n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Tura nesɛa ula d imferrǧen, Allah ibarek. Akk d imferrǧen, Allah ibarek, ad Mreḥba yes-sen. Ad iniɣ lɛeslama-nsen. Ad nuɣal ar Dda Muḥend. Dda Muḥend n Ayt Ɛebdellah, amecwar-is deg umennuɣ ɣef tmaziɣt, mačči, Dda Muḥend n Ayt Ɛebdellah mačči d menwala, imi tidyanin-nni n 80, asmi akkenni i d-kkren yergazen d tlawin, yuɣ-it lḥal deg unnar, inuḍeḥ ula d netta, armi s-mecḥen aɣebbar, wwin-t-id ula i lḥebs. Mreḥba yes-k. Ulac uɣilif, ass-agi ha-tt-an d tunṣibt, yerna ad nexdem yes akken iwata. Dda Muḥend n Ayt Ɛebdellah diɣen d yiwen umedyaz, d amyaru diɣen. Ɣur-s ayen i d-yeffɣen ar ass-agi, sin imudden isefra, amezwaru isemma-yas Aḍref, ma d wis sin, Awal d wawal. Sin-agi diɣen imudden isefra, ara ten-nettraǧu si lǧiha-agi tazelmaḍt, Dda Yidir akken ad ten-yerr ar tefransist, akka i d-nnan. Ḥeddu ḥunnu a Dda Yidir. Yesɛa diɣen yiwen usenfar d ungal, wagi s-t-id kan amek i s-isemma, c'est une expression s teqbaylit, mi tt-id-yenna, cerrweɣ ciṭuḥ. Yenna-yak ur ṭṭisen, ur nettnuddu. Akka s-yehwa, ccaya, wa yas-d ara s-isemma. Mreḥba, Dda Muḥend. Mreḥba k lxir, Ccix Nurdin. Mreḥba akk imsefliden i d-yusan. Tanemmirt-ik i uneɛḍem ar tedwilt-agi. Ad nuɣal ar Ɛemmi Ḥsen. Ɛemmi Ḥsen, waqila k-fkeɣ kan awal, thedreḍ deg Malik. Ḥsen Merric, anwa ur nessin ara Ḥsen Merric, anwa ur d-tmugger ara di tfaskiwin neɣ di lbiɛ s ubuddu Ḥsen Merric, imi d netta yezgan d imeski akka ara d-nini, iteddu, Ḥsen Merric, ɣur-s azal n 17 imudden isefra, gar tegnizit, taɛrabt, taqbaylit, yakk d tefransist, axaṭer netta, imudden isefra-ines, di ṭṭaqa n tikkal yettarra-ten ama ar tegnizit, ama ar tefransist, ama diɣen ar taɛrabt. Ma nebda kan akkagi, kan akkagi, dagi, Ḥsen, tazrigt n tikta, courrier d'idées, tagi sin imuden, yiwen s tefransist, wayeḍ s teqbaylit. S tegnizit, The Spiny Top and the Ladder, tabernint d ssellum, akkagi tella s teqbaylit. Tagi n teglizit, waqil tufiḍ iman-ik. Ula d l'accent-nni yedda-d. S teglizit, neɣ s taɣrumit, imi s taɣrumit. Tagi d taɣrumit. Ma tagi d taqbaylit, d taḥafi. Acḥal ya, kunwi am nekkni akken. Yesɛa diɣen sin imuden, melmi kan i d-ffɣen, s taɛrabt, Xalilati, ad tjebdeḍ i-nni, Taɛezzult-iw i d-yuɣalen, Xalilati. Aha, taɛezzult-iw agi, après, mkul yiwen, win ad tt-iɣren, ad tuɣal ines. Ah bah oui. Teffeɣ akka s usaḥsen. Ah bah oui. Sin akin, yesɛa diɣ a sidi taɛezzult-iw yelḥan aṭas, i ixedmen rrayes, neqqar s teqbaylit, ixdem afernas. Medden, voilà, bien accueilli. Tura, isenfaren, yesɛa yiwen akkenni umud n yinzan neɣ lemtul, azal n 5000 lemtul, atan yettwahegga, yettraǧu kan ad d-yeffeɣ. Yesɛa diɣen amud isefra nniḍen s tmaziɣt, neɣ s teqbaylit, yakk yesɛa tazrigt n tikta, neɣ courrier de perles, atan en projet ad d-iffeɣ s tṭelyanit yakk d tegnizit, aḥuddu, aḥuddu, keččini izegren tutlayt-nneɣ ar tutlayin nniḍen. Merḥba yes-k a Ḥsen. Azul, a gma Sliman, a gma Nurdin. Azul i yirfiqen-iw, Yidir, Muḥend. Azul i umusiqi yellan syin-a, Mass Muhri. Azul i Mass Fellaḥi, azul i yinebgawen-nneɣ yellan dagi yid-neɣ, ama d imesǧernanen, ama d inebgawen-nniḍen, akked surtout iselmaden-nneɣ i d-yewwin arrac-agi-nneɣ iḍeḥḥanen, i d-yusan si temnaḍt n Tirmitin. Ɛeslama-nwen irkelli. Tanemmirt, merḥba yes-wen, merḥba yes-kent am inelmaden, am iselmaden n tdukla Abrid n Tmusni, akka i s-semman, seg yersen d ṛṛadyu, dɣa hedṛen, merḥba yes-wen. Wigi usan-d di Tirmitin n Ḥsen, di lakul amenzu Snawi Ɛli n Tirmitin. Merḥba yes-wen, merḥba yes-kent. Allez, d isefra d-iwwin, d aḍeḥ n isefra, aḥric amenzu, neɣ ad s-nsemmi s tmuḥyat iḥder amenzu, nekkni nsemma-yas merḥba s wayen i d-tewwiḍ. Ur ẓriɣ ara wa d-izwiren deg-wen, nekk zwareɣ ɣer-wen. Aya, d iḍudan, ya. Amaẓuẓ. Yerna d amaẓuẓ. Akka, akka. Aya, idma. Amaẓuẓ. Yerna d amaẓuẓ. Akka, Amek ara yali leḥsab, ma mazal-aɣ nekkni d ilem, nerna i lḥif n rrebrab, ugdid s lɣiba. Kra uɣlan aql-ak? Anwa umi ara yili leḥsab, sseɣlayen-d akk lehlak, swa swa i llan tɛelmeḍ, zdat-k am uceffay, mel-iyi ansi ara ftiɣ. Ma yiwen ad k-yessuref, wayeḍ ad yeglu yes-k. Ma tabɣest ad k-tsaɛef, lmektub anda ara k-yefk, ugadeɣ taggara k-yetlef, yes-k ad yeslek. Lqut yal tectaqit, ɣer-s kan ay nerwa. Ɣer wiyiḍ kan nettwali, s usirem nezga nesɛa. Leɛqel nezga nesli, tasa nezga tesmeẓla. Leɛqel nezga nesli, tasa nezga tesmeẓla. Ad nuɣal ar wawal, ad nuɣal ar wawal, yerna Taɣdemt si tendder tettmal, iwumi-k tili tmusni? D acu ara d-yawi ubuqal, imi tebḍa d ticeqfin, nekkni s wid yewhem? D acu nniḍen si tendder tettmal? D acu ay akk ad uɣsen, mi ara yessirid ddunit-iw? Mi ara yedduwen wawal, teqqar-d tusmurt n wul. D acu i yezmer wuzzal, tiqeṣṣabt s tiktiwin? D acu d lǧehd n wuffal, ɣas tella-d d tizmi? Tirga ur llint d awal, ur tent-ḥebbsent tekmamin. Win tt-yemzan ṭṭfen fell-as, i d aɣ-d-ḥekkun d tiḥkayin. D acu d iseɣ n udrar, ma tirrugza-s ur teqqim? D acu ara yesserwu tlelli, ma newsex anda neqqim? D acu ara yecnu ḍemmaɛ, imi ṛṛay yewweḍ tudrin? Ma ur newzen awal, ayen ara nuder wali? D acu ara k-d-yefk umusnaw, ma yella ḥekki-s d abrid? D acu ara yeffer uderɣal, ɣas tceɛleḍ-as tiftilin? Win i ɣ-yezwaren ar miḥlal, d tasawent i d aɣ-wwin. A win yessefsayen uzzal, kkret ɣas heggit aɛwin. A win yessefsayen uzzal, kkret ɣas heggit aɛwin. Nniɣ-as, ay iṭij, ɣef anwa akka i d-tcerqeḍ? Ayɣer akka i d-teffreḍ? Tebɣiḍ tarwa yelhan, aṭas ay nneɛtaben. Lǧehd-ik d win meqqren, ṭṭlam tɣelbeḍ fell-as, teččureḍ d tissas. Zzin-ik ḥedd ur t-yesɛi, ulac win i k-yettaken ccbi, ala tasmuḍi n tiɣli, d tizegzewt n lexlawi akked waman n lemraji. Yiwwas, yiwwas ukan ad tṣubbeḍ, afus-iw ad k-t-in-fkeɣ. Ddunit yid-k ad tt-ḥewwseɣ, ad nexdem aṭas n lecɣal, ad nḥemmel s kra ara nennal, ṣṣrayat i warrac ad tent-nefk. Lwerd deg ubrid ad t-neẓḍu, tijeǧǧigin tizeggaɣin, icekman yettleɣwin, tiriwa yettalin. Ad neswat wid yeffuden, ad neṭṭef afus i yiderɣalen, ad nencel abeḥri akked lehna, ɣer tayri, ɣer ccḍeḥ akked ccna. Ad nezreɛ lferḥ zdat-neɣ, ɣef wussan yelhan ad nettnaɣ, nekk akked kečč, ḥedd ma yeṭṭef. Imi mazal ur tt-jdimeɣ, kullec deg-s ad t-sellmeɣ, i waḍu la d-snulfuyeɣ, isɣan-nni werǧin nesɛi. I waḍu la d-snulfuyeɣ, isɣan-nni werǧin nesɛi. Tɣura-nni ar terreẓ iṭij. Asefru Yidir Sliman. Ma nniɣ ur k-nɣiɣ, yezmer d tikerkas. Ma nniɣ riɣ-kem, iban d tikerkas. Wali, adrar d aẓru, asif d aman, tiẓgi d aseklu, iṭij igenwan, akkin i wagu, ay llan. Aẓru yegrarben, asif yettfeggiḍ, aseklu iqelɛed, iṭij n wiyiḍ, agu yesberberet, itri yeffeɣ am yitri, anida-tt tayri? Akken i tlul, tḍall-d tuɣal, xas tegma deg wul, teqqim am lexyal, deg-s tudert teggul, deg-i temmut tella. Twalaḍ? Ur kem-riɣ werǧin, xas nnig-m ulac. Afrad ittezzi, deg-i yestewḥac, yezdem f yemɣin, ẓriɣ d aɣamac. Ma nniɣ riɣ-kem, ma nniɣ ur kem-riɣ, am ur yettamen. Ma nniɣ riɣ-kem, xas ur nettamen. yellan, tetten ad nerni tudert d ameqqran. Tamemt deg iberdan, iberdan reglen ur d-yesba. Tikta yemmuten ur deg wallaɣ, tudert i ɣ-d-yemmugren di lehmum yessuqlaɛen. Anida tayri ur tellum temmut, seddaw tili, ur tessin taksut, tessekk-itt tezri, ur tezmiḍ tatut, isem-is ur tewwi. Twalaḍ? Tayri-m deg ulamek, fell-i ur d-tettazga. Ma nudaɣ amek, ma ǧǧiɣ tiyita, ur fell-as tezri, tezgiḍ mara anda-tt tayri. Wagi d asefru, yakka wwiɣ-t-id ilmend n warrac-agi d-yerzan, imi d yiwen usefru ara tafem deg leqraya, acu deg uswir alemmas, mačči deg uswir amenzu, yiwen umedyaz, qqaren-as Yidir Slimani, ttsellim fell-as, iqeddec aṭas ɣef teqbaylit. Ad nuɣal tura, mkul yiwen yewwi-d asefru-ines, nekkini nniɣ-d acu i d-wwiɣ, xaṭer usan-d werbaɛ. Ad nezwir deg Ḥsen, kečč d amaẓuẓ, kečč i d-yellin tawwurt i ṛṛeḥma. Yes, d amaẓuẓ yerna yelluẓ. Cefwa. Yelluẓ tamusni. Ma tenniḍ yelluẓ, ini-d tamusni neɣ tayri. Awi-d ukan. Tayri. Akka, acu tenniḍ, almi yeččur wul, i d-yenṭeq. Asmi d-yewweḍ lmenṭeq, fell-aɣ kan ad naru. Tamusni neɣ tayri. Newwi-d neḥka-d tid-nneɣ, negla-d s tizwar. Ass-a newwi-d tid-nneɣ, akken ad tent-neɛqel. Ma naweḍ ɣer uḥric wis sin, neɣ ɣer uḥric wis sin, ad nali ad d-iban walim deg werbaɛ. Akked yessi-s n sselṭan, anwa ara tt-yaɣen? Dda Muḥend, asefru-inek, tilaq wid i d-yeslan ad s-iniɣ akken d asefru-inek, wwiḍ-aɣ-d Wid nniḍen isefra d iseqsiyen, imi d-ɣef usefru-agi, ara uswir alemmas. Uswir alemmas, ula d akken, ula d asefru-agi, iseqsiyen ɣef Donc, c'est toujours des questions. Iwakken Yerna tiririt ahat iṣewben, axaṭer mačči d tiririt ur nelli ara. Tella tiririt, meɛna mačči d tin izelgen. Mačči d, aha, hada. Iṭij. Tikwal nɛeggu deg-s, tikwal Ass-agi tura, voilà, ass-agi la nettnadi. Qqaren deg tedwilt-agi n lefruɛ. Kul ma Meɛna tura sani cerqen-d. Wagi ma tebɣiḍ, twalaḍ, tɛedda yiwet n tallit, lqerun yezrin, qqaren liṭij yettdawaren ɣef lqaɛa, yeɛni ur icudd ara ar l'univers. Tura atan neẓra belli, voilà, voilà. Tura neɛqel belli iṭij yesɛa amkan-is, akken i qqaren la planète tesɛa amkan-is, yesɛa iglal, iglal, mais bɣiɣ lukan ad teẓẓuḍ yiwet, mačči Merḥba yes-k. Merci pour le cadeau à Mourad. Afus, afus, afus. Annar akka i yetterwat. Wagi d aḥric wis sin n tedwilt neɣ d iḥder wis sin n tedwilt. Ur ẓriɣ ara, ad tt-id-nebdut ma tebɣam s usefru. Sin akkin, ass-agi nebɣa ad d-nawi awal ɣef tira. Ɣef tira yakk d usuffeɣ imudden isefra, amek tella liḥala-s ass-agi, tmedyazt neɣ imudden isefra, idlisen n tmedyazt n teqbaylit deg wannar neɣ di ssuq, nezmer ad d-nini akka. Ḥsen, ad d-bruɣ s usefru. Akken i k-yehwa. Ɣur-s anda ara nerr kan akka au pif, anda neṣbeḥ dinna. Ass-nni, ad tt-id-nawi ɣef rrṣayat. U ad twaliḍ yal tikkelt ɣef wani d-rẓen. Yal tikkelt ɣef i d-rẓen. D tasusmi neɣ ɣef wawal. D lehna neɣ d lehwel, d tikli neɣ d aqlaqal. Lmux-iw yezga yecɣel di rreḥba n temsal. Ma terṣel-iyi-d ɣef tsusmi, ur d iyi-d-yettali lmenṭeq, i yeḍran ɣur ur yeḍri, ɣas ma adrar iceṭṭeṭ, i nniḍen ur d iyi-yerzi, ɣas ma terṣel-iyi-d ɣef tsusmi. Ma terṣel-iyi-d ɣef wawal, ɣef yal tamsalt asefru, yal tamuɣli tettnawal, acḥal n tikkal teddu, ur wezneɣ deg awal, d amedyaz i d-iferru. Allen ugarent lɛinṣer, ur ssineɣ xali ɛemmi, la aḥbib wala lǧar, ttalfeɣ i lhemm. Alamma yemma. Ma terṣel-iyi-d ɣef